Сире пурне те саламлатӑп. Ҫак чӑваш тӗрри шурӑ пир тяпки ҫине ытла та хитрен кӗрсе вырнаҫать. Ҫак чӑваш тӗррине вырнаҫтарас тесе ачасемпеле те, хамӑр пӗрле клубра ҫӳрекен хӗрсемпеле те тӗрлӗрен кружоксене пуҫтарӑнса эпир ал ӗҫӗсем тӑватпӑр. Унта ҫак тӗрӗсене вырнаҫтарас тесе ӑҫтарах вырнаҫтарас пулать, мӗнле эрешсем парас тесе пӗр-пӗринпе калаҫса, килӗштерсе ҫак тӗрӗсене вырнаҫтарса лартатпӑр. Пуҫ ҫинчи ҫакӑн пек масмаксене те, ҫакӑнта лартмалли чӑваш эрешсене те, ҫак ӗҫсене те хамӑр алпалах тытса тӑватпӑр ӗнтӗ. Кӗпесенче те вырнаҫтарнӑ чухне эрешӗсене те хамӑрах вырнаҫтаратпӑр. Ҫакӑн пек чӑваш эрешӗсем хитре вырнаҫсассӑн кӑмӑл уҫӑлать тата тата ӗҫлес кӑмӑлсем нумайланса пырать. Самый пӗрремӗш уяв ячӗпе пурне те саламлас килет. Ҫакӑн пек уяв туса панӑшӑн Олег Николаева чун-чӗререн тав тӑвас килет. Халь уяв пирӗн кӑҫалхипе иккӗмӗш хут пулчӗ ӗнтӗ. Пӗлтӗр ку уява эпир Шупашкарта ирттернӗччӗ. Ун чухне сурпан пӗрле пире тӗрлеме хушрӗҫ. Ҫав сурпан пӗрле тӗрленӗ ҫӗрте эпӗ хутшӑнтӑм. Эпӗ Мӑкӑр ялӗнчен, Чакаҫ ял тӑрӑхне кӗрет, Иванова Вероника Ивановна. Ҫакӑн пек тӗрӗсене ӗнтӗ эп мӗн ачаранах тӗрлетӗп. Кусем ман пӗрремӗш тӗрӗсем мар. Унта авалхи тӗрӗсем те, ман тахҫанхи тӗрӗсем те пур. Ну, маларах эп кӑштах вырӑсларах тӗрӗпе тӗрленӗ. А халь ҫак уяв хыҫҫӑн ҫакӑн пек чӑваш тӗррине питӗ юратса тӗрлетӗп. Хама та питӗ килӗшет. Манӑн икӗ мӑнук пур. Ман мӑнуксем те ҫакӑн пекех тӗрлеҫҫӗ. Мӗн каласа парас килет, ҫакӑн пек чӑваш тӗррине ӑруран ӑрӑва парса хӑварнӑ несӗлсем хыҫҫӑн хамӑн мӑнуксене, хальхи ҫамрӑксене кӑтартса парас килет. Тавтапуҫ пурне те уяв ячӗпе. Ман ҫавӑн пекех Мӑкӑр ялӗнче туслӑ фольклор ушкӑнӗ пур. Туслӑ фольклор ушкӑнне 17 ҫын ҫӳрет. Вӗсем хушшинче ҫамрӑксем те пур, ватӑсем те пур. Ватти ман самый асли 83-ре, самый кӗҫӗнни 12 ҫулта. Вӗсем пурте юратса ушкӑна ҫӳреҫҫӗ, чӑваш тӗррисем тӗрлесе, хӑйсем тӗрлесе тӑхӑнаҫҫӗ, хӑйсем ҫӗлеҫҫӗ, вӑхӑчӗсене шеллемесӗр репетицисене ҫӳреҫҫӗ, уявсене хутшӑнаҫҫӗ. Тавтапуҫ каласа парас килет вӗсене те ман. Ҫавӑн пекех эпӗ хам руководитель, купӑсне те хамах калатӑп. Купӑсне эп ачаранах калама вӗреннӗ. Чӑваш кӗввисене те калатӑп, ташӑ кӗввисене те калатӑп. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ тӑванӑмӑрсем! Паян пирӗн пысӑк уяв, Чӑваш тӗррин кунӗ. Мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ха вӑл чӑваш тӗрри? Чӑваш тӗрри вӑл ҫав тери хитре тӗрӗсем, вӗсем уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Тӗрӗсем икӗ енӗпеле те пӗр пек эрешсемпеле. Паян эпир сирӗнпеле чӑваш хӗрарӑмӗн пуҫ хатӗрӗсемпеле мӗнле хушпуна сырнине вӗренетпӗр. Хушпу сырма вӗренетпӗр. Мӗнпеле сырнӑ тӑхӑннӑ-ха хушпуна? Хушпуна ӑна сурпан сырса тӑхӑннӑ. Ҫара пуҫ ҫине хушпу тӑхӑнма юраман. Ҫапла вара эпир паян сурпанпала хушпу сыратпӑр. Малтан сурпанне хуратпӑр танлаштарса. вара пирӗн чӑваш хӗрарӑмӗсем качча кайсан ҫакӑн пек пуҫ сырса ҫӳренӗ. Темле тӑрлататпӑр. Сурпан ҫакӑн пек пулать кӑҫалта. Ман ҫире те ҫав пек сурпанпала пуҫпала. Тавтапуҫ. Чӑваш тӗрри кунӗ ячӗпе Саламлатпӑр!